Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi wa bi ulumihi fi daraini amin. Al-babu sadisu tawi bab kamping 6. Iku wi adabil alimi ing dalem nerangake tata kramane utawa etikane wong alim fi durusi ing dalem pengajiane wong alim. Idza azama rikalane sapa alim alim ayah dura ing hadir sapa alim. Majlis darsi ing nggon pengajiane alim. Ya tatahharu mongko sesuci sapa alim minal hadasi sanging hadas wal khubsi lan najis. Wa yatanadzafu lan bebersih sapa alim wa yatatayyabu lan wangen-wangen sapa alim. Wa yalbasalan nganggo sapa alim ahsana siabi ing luwih bagus-baguse pira-pira pakaiane alim. Allah ikota kang patut baina Allah ikoti kang patut baina ahli zamani ing dalam antarane zamane ahli zamane alim. Qasidan kali nejo bidzalika kelawan sekabehane mengkono-mengkono tatahhur minal hadasi wal khubsi wa tanadzuf wa tatayyub kulluhu ya sekabehane dzalik ta'dzimal ilmi ing ngagungake ilmu. Wa tabjila syariati lan ngagungake syariah. Wayan wa'i lan niat sapa alim bitaklimihi kelawan mulangi alim ataqarruba ing merdi-merdi keparek ilallah taala maring Allah taala. Wa nasrul ilmi lan gelar ilmu asyarifi kang mulya wa ihya idini lan ngurip-ngurip agama wa ihya adinil islami lan ngurip-ngurip agama Islam. Itu terang nih di antara etika seorang yang alim ini dalam hal pengajiannya, pelajarannya, jamnya dia mengajar. Hendaklah orang yang alim ketika bermaksud akan menghadiri majelis pelajarannya, hendaklah dia bersuci dalam keadaan suci dari hadas dan dalam keadaan suci dari najis. Najis kecil, najis besar, hadas kecil maupun besar, dalam keadaan suci pokoknya ini. Kemudian bersih, memakai wangi-wangian, memakai pakaian yang paling baik lah, yang patut pada eranya, kekinian, yang patut kekinian. Jadi ya duwe jas ya tinggi jas nek ngono ngono. Nah iki sing pengajian ngono kan ya duwe pakaian sing jubah ya tinggi. Pokoknya pakaian-pakaian sing sae ini dipakai. Hal itu bermaksud untuk mengagungkan ilmu. Kadang-kadang kan mau ini biasanya kaya biasa kaya ngaji itu nggih apa ya? Imamah, tambah keren to ya anu. Terus ngomong iki. Kan semuanya hanya niate ngagungkan ilmu. Ilmune nek diwaca ngono kan ya rada wong rada anu ngegungne ngono. Mengagungkan syariat
Dan di mana orang alim ketika mengajarkan itu dengan memakai pakaian yang tampak indah, tampak agung itu dalam rangka adalah takorub. Takorub itu merdi-merdi, mesti bahasanya Jawa merdi-merdi. Merdi-merdi itu berusaha dengan sekuat tenaga. Sampai orang ngerti arti ini. Kadung bendina-bendina yang maknani. Apa to anu sering muni kurung merdi-merdi takoruban. Jadi dengan adanya itu memang makna nganunya apa makna pada nganunya apa yang menjadi gandengannya dengan yang di kalau korubai kan dekat takoruban jadi berusaha dengan semangat dengan sungguh-sungguh makanya itu artinya diartikan harus dengan merdi-merdi. Takorup terus keparek enggak pas satu ini. Memang itu artinya adalah secara maknanya itu berusaha dengan sungguh-sungguh. Kalau Indonesia kan biasanya kan ada tambahan me dan akhiran an. Itu artinya kan akan beda dengan nanti itu. Mulia dengan memuliakan kan sudah beda gitu kan. Ya itulah jadi kalimat tadinya hanya pasif menjadi kalimat aktif itu. Nah ning Arab yo ngono kuwi engko. Makna nek sing sayrura ditaksir sapa dan macam-macam niku to maknane itu. Ini sing akeh lemah iki wong-wong biasanya kita itu disorofnya di situ itu. Kemudian menyebarkan ilmu dan menghidupkan agama Islam. Itu wae. Wa tabligha ahkamillahi ta'ala lan nyampekne hukum-hukum Allah taala allati tumina kang dipercaya sapa alim alaiha ing atase ahkamillah. Wa umiran diperintah sapa alim bibayaniha kelawan jelasaken ahkamillahi ta'ala. Wal istiadalan nambah minal ilmi sangking ilmi biidhari sawabi kelawan ngelahirake kebenaran warruju ilan balik ilal hakim maring kebenaran sawab ya bener hak ya bener biasanya padanan kata ini apa satu sinonim ya yang masih satu atau empat sama itu. Biasanya ulama itu untuk mempertegas kadang-kadang itu. Kalimat ini taukid lah bahasanya itu seperti anu. Iki padha karo konone sing anune niku. Kok ya padha, iki bener terus mulane kadang-kadang maknane terus enek tegese. Itu masalahnya gitu niku. Wal istamalan ngarep ing kumpul ala zikrillah taala ing atas zikir Allah taala wassalam wassalaman uluk salam ngala ikhwanihi marang sedulur-sedulur alim al muslimin kang Islam wa du'a lan du'a lis salafi kedue alama salaf asharih kan bagus kabeh. Termasuk di antara tadi tujuannya itu adalah menyampaikan hukum-hukum Allah yang dipercayakan kepada alim tersebut untuk menyampaikan, disuruh untuk menjelaskan. Nah, piye pasih yang dimaksud di dalam Al-Qur'an maupun hadis Kanjeng Nabi, mungkin hadis Kanjeng Nabi kan sing jelasne para ulama-ulama sing lebih dulu dari kita. Nah nikulah. Lah zamane berubah-ubah, maka perlu ada kekinian. Kajian ini kan Bahsul Masail itu loh. Karena Bahsul Masail itu termasuk juga dalam rangka menjawab tantangan zaman. Teksnya sama kontekstual sudah berbeda. Tadi nantinya kalau umpamanya tidak
diikutkan dalam itu. Makanya terus akhirnya muncul sekarang kok tiap tahun nenek Basul Masail tahu ulama selalu yaitu karena salah satunya karena problem itu selalu muncul dan dulu tidak ada sekarang ada, makanya perlu yang namanya adanya ijma, ada kias. Oh di ijma ning ulama sing ora kiase di padane hukum-hukum yang dulu apa didelokne mungkin ada yang kemudian menambah dari ilmu yang melahirkan kebenaran atau kembali kepada kembali kepada kebenaran. Nih, itu piye ben enek awake dhewe iki minimal kalau ada ulama yang berpendapat seperti demikian itu akan menjadi ringankan bagi problem umat. Gus Bah itu sering menyatakan, aku golek ini dalil sing paling ke umat. Itu memang ya benar. Saya pernah sampaikan kemarin tuh, kalau ada problem seperti itu, kalau nanti nggak ada ulama yang berpendapat dengan demikian, kita itu harus nyantolnya sesuk pertanggungjawaban itu kemana gitu. Lah ulama itu orang-orang yang memang ketika benar pun itu diwe ganjaran loro, salah pun sih ini untuk ganjaran siji. Lah orang kalau kembali kepada hukum mengikuti dengan ulama tadi akan menjadikan dirinya nanti aman di hadapan Allah. Ada hujah, ini alasan. Lah kula manute niki ulama niki wonten sing menjadi pegangannya lah ngoten niku. Lah ulama sebagai buntu manifestasi dari yang namanya napa daripada warasatul Ambiya, pewaris para nabi yang dimana dengan mengetahui apa yang terkandung dalam Al-Quran dan hadis maupun dari ijma dan qiyas itu sehingga mereka bisa menjadi Raufur Rahim, ya, kasih sayang terhadap umat. Manifestasi ini ngoten pengejawantahan daripada warasatul ambiya inggih para ulama niku sing mikirne piye terhadap kebenaran, bagaimana masyarakat, bagaimana umat senantiasa di jalan yang diridhoi Allah. Wal istima' ala dzikri ta'ala wa salam ala ikhwanihi. Termasuk kalau hadir di majelis ilmu nyeneng nih wong alim karena apa? Bisa berkumpul untuk berzikrullah, bisa bersalam kepada saudara-saudaranya wong muslim, juga mendoakan salafus sholihin. Wis ketemu yo ndongane kabeh sebut nih wong saleh-salehe. Nah, itu ini termasuk nyenengne orang alim. Wa idza kharaja lan metu sapa alim min baiti saking omahe alim da'a monggo donga sapa alim bidungai kelawan doa al-waridi kang tumeka anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa utawi doa iku Allahumma do Gusti Allah iki penting iki awake harus la iso dihafal niki. Walaupun saya orang alim tapi donga iki. Allahumma do Gusti Allah ini sak temene ingsun iku audu ngreksa sapa ingsun nyuwun pangreksa ingsun bika kelawan panjenengan an adila ing yen to kesasar ingsun au udalla utawa den sasaraken ingsun au azilla utawa kepleset ingsun au uzalla utawa den plesetaken ingsun au adlima utawa nganiaya ingsun au udlama utawa den nganiaya ingsun au ajhala utawa bodoh akan ingsun au yujhala utawa den bodoh akan ing alaya ing atase ingsun azza maha luhur apa jaruka pitulung panjenengan wa jallalan agung apa sanauka pangalem panjenengan wala ilaha lan ora ana pangeran kang hak disembah utawa den wala ilaha lan ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud sapa ghairu kadiyane panjenengan
Sumaya kudun ngucap sapa alim bismillah kelawan asma Allah. Amantu iman sapa ingsun billahi kelawan Allah. Iktasamtu ngalapi kuku ingsun billahi kelawan Allah wa tawakkaltu lan tawakal ingsun. Alallahi atase Allah wala haula lan ora ana kekuatan sumingkir saking maksiat wala kuwatan lan ora ana kekuatan taat ila marang Allah ila billahi kejaba kelawan pitulungi Allah. Allahumma sabit Duhur Allah mugi sabit netepaken panjenengan janani ing ati ingsun. Wa adri lan mugi ngubengaken jenengan al-haqqa ing kebenaran ala lisani ing atase lisan ingsun. Wa yutim ala lisani ing atase lisan ingsun. Nah, tekan kono dungane terus wa yutima lan nglanggengaken sapa alim zikra Allah taala ing zikir Allah taala ila yaswila tumeka maring yen to hak teko yen to teko sapa alim majelis tadrisi ing panggonane pengajian. Entek ngaji nek etikane. Mbah Hasim ngaturaken masyaallah. Selanjutnya ketika seorang alim keluar dari rumahnya hendaklah berdoa dulu. Nah, ini doa yang warid yang datang dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong ape ngaji, wis ape metu ape ngaji ning ndi wae. Iki dheweke wong alim donga, Allahumma inni a'udzubika. Ya Allah, aku bermohon perlindungan kepada Engkau sekiranya aku an adillah tersesat atau audallah atau aku disasarkan atau disesatkan. Sing wong iso disesatne kancane dhewe utawa ya siapapun kelalane. Jangan sampai kita tersesat atau disesatkan. Au azillah au uzallah. Aku terpleset atau diplesetkan orang lain. Maksudnya kepleset wis salah ning kono iki keputusannya misalnya itu sesuatu yang tidak baik bisa kita terpleset. Pengaruhi orang lain. Au adrima utawa nganiaya ingsun atau saya ini termasuk menganiaya diri sendiri au ulama atau dianiaya orang lain. Dheweke ora gelem jadi fa'il, ora gelem dadi maf'ul, ora gelem dadi subjek, tidak mau dadi objek daripada keburukan-keburukan. Ya, pokoke ngene iki wis wegah ya. Apik ngene iki pokoke sing apik-apik mawon. Bahasane nek apik-apik purun kula dadi subjek maupun dadi objek. Au ajhala au yujhala alayya. Saya membodoni wong liya, ngapusi wong liya. Atau saya itu dibodoni wong liya. Diplekoto wong liya atau dipemlekoto wong liya. Bahasa lainnya adalah kita ngakali wong liya atau diakali enggak mau. Sungguh mulia pertolongan panjenengan ya Allah dan agung pengalam pujian teruntukmu ya Allah. Wa la ilaha ghairuka, tidak ada Tuhan yang hak disembah itu selain Engkau ya Allah. Kemudian dia berdoa, bismillah amantu billah. Iman saya kepada Allah, itasamtu billah, kemudian saya ini memohon kepada Allah, yakni kekuatan kuat, kokoh. Aku bermohon kepadanya kekuatan, kekokohan, ketahanan, bahasa bisa. Wa tawakkaltu, dan aku bermohon kepada Allah. Wa tawakkaltu lan tawakal ingsun ala ing atase Allah la hawla wa quwwata illa billah. Dan saya berpasrahkan diriku kepada Allah Subhanahu wa taala. Tiada daya dan upaya dalam meninggalkan maksiat atau melakukan ketaat kecuali atas pertolongan Allah. Niki
Ben wong nek ing dene maca ngene iki termasuk la haula wala quwata illa billah ngene iki masalahne ngene iki ben supaya ora kena penyakit takabur atau ujub. Ngene iki mlayune ning Gusti Allah neh ngoten. Sandarannya itu lho. Ora kadung ngalim aku ngalim sak ngene wis wong-wong kabeh iki ora enek sing ngluwi aku. Ha iki wis nganu to. Wis termasuk nglewati batas menjadi takabur. Jadi ujub. Nah, dengan doa ini mengembalikan diri bahwa apapun yang ketika disandarkan tiang alim itu karena dari Allah, pemberian Allah yang Allah Maha Kuasa untuk setiap saat, setiap waktu untuk mengambilnya, orang itu menyadari sepenuh hati, maka itu bukan ujub. Pengertian ini ujub niku nek ora disandarne marang Gusti Allah. Nanti enek antara ujub bahasane ada idlal niku nek Imam Ghazali nyebataken ngoten. Nggih. Ujub padanan sinonimnya yaitu idlal. Wa yutima dzikra ta'ala ila yasila majlisat dzikri. Tadi Allah masabit janani. Ya Allah tetapkan hatiku dan engkau edarkan diriku. Engkau ubengkan, engkau putarkan kebenaran terhadap di dalam lisanku. Jadi lek mumuni omongi sing bener-bener mawon ngoten iki. Ini donga sip niki masyaallah. Kemudian si orang alim tadi senantiasa zikir kepada Allah sampai ke tempat majelis pengajian. Ini saya persiapan